Merhaba arkadaşlar. Ben Demirkan Çakırer. Senin ismin ne lan? Mehmet Salih, tamam. Daha doğrusu Salih Mehmet ama kendisine Mehmet Salih diyor. Nedense. Benim kanalıma söylemeden geçemeyeceğim. Benim kanalıma abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyecektim. Az önce de ben bayağı bir şu alandan gelene kadar bayağı bir büyük bir video çekmiştim. Ama ne yazık ki telefonumda bu kadar boş yer yok dedim. Bir baktım çekmiyormuşum. O kadar hani emek boşa gitti. Arkadaşlar bir de ben Furkan Yaman Hediye'de bir de Enes Batur'da falan görüyorum. Siz küfür ediyorsunuz. Hani benim kanalıma da siz küfür ederseniz arkadaşlar bunu ben açık söylüyorum, ben de size karşılık veririm. Ne? Ben laf yiyeceğim ve siz laf yiyin. Bu kadar basit. Ne yapacağız? Göstereceğiz. Gel bakalım kanka. Gel. Bir de annem ararmış şimdi. Tam videoyu bitirecekken deli olurum kardeşim. Deli olurum gerçekten. O kadar emek boşa gitti. Üf. Bu arada arkadaşlar Salih de yakın zamanda video atacak. Onun da kanalına abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Beni de Facebook'tan ekleyebilirsiniz. Araya Demirkan Çakırer yazacaksınız ve arkadaşı ekleye tıklarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve sonunda efektle bitireceğim. Bunu da söyleyeyim ama çamurdan geçemiyoruz. Ben daha önceden hani YouTube kanalım yokken ben buraya gelmiştim. Şu ileride tam dallıkların orada kocaman bir köpek kovaladı bizi. Hani inanmıyor olabilirsiniz ama size bağlı bir şey o. Sanki motorcu değil. Ne? Motor. Motor geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi Salih'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Daha doğrusu daha değil. Araba geliyor lan. Salih, YouTube kanalının ismi ne olacak? Ona göre bir şey söyle de. Hani aramasınlar çocuklar. Sonra gelip küfür edecekler, biliyorum. Salih oyunda. Salih oyunda mı olacak? Evet. Tamam. YouTube kanalının ismi Salih oyunda olacakmış arkadaşlar. Dede niye bakıyor bize? Ters. Anasını sattım onu. Kanka lastik alıp gidelim mi lan? Lastiğini attı. Aa parkta oynarız da sonra kırıldı. Benim sayemde. Aynen. Papaşa bakın. Neyse arkadaşlar burada görüyorsunuz işte. Bayağı yeşillik var. Çayır çimen var. Oh, ama bu bok kokusundan, saman kokusundan bu yeşilliğin, çayır çimenin kokusunu alamıyorsun gerçekten. Şu anda Salih de tıkandı, burnunu tıkıyor. Hemen ben kamerayı çevirdiğimde o da burnunu tıkıyor, çok dikkatimi çekti. Gördüğünüz gibi burada tüpçü var. Tam buradaki videoyu durdurup okuyabilirsiniz bu yazıyı. Şimdi ben okumak istemiyorum. Uzunköprü Belediyesi falan filan yazıyor. Her neyse. Belki aranızda hızlı okuyan arkadaşlar varsa onu ben hani durdurmadan bile okumuşlardır. Burası lanetli Bilmiyorum. yer, biliyor musun? Ne? Lanetli yer burası. Lanetli yer, lanetli yer. Kaçak getiriyor. Saçmalama. Bak amık mamık deme, YouTube'da küfür yazsa ver. Dövdürme bana kendini. Her neyse arkadaşlar. Şöyle bir dikenlerde yapacağım diyeceğim ama hayır. Şöyle bir burası. güzel bir yerde. Salih çek beni, efekt koyarak yapacağım çünkü. Burası mı? Gel. Çek beni. Kendinize iyi bakın arkadaşlar ve bye. Dur lan, yapamıyorum. Yapamadım. Amına koyayım, dur. Küfür yapma. Her neyse koyamıyorum.